Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Зӕрдӕхсайгӕ адӕймаг ахст ӕрцыд. Дысон Дзауы районы Мугуты хъӕуы ӕрцыд лӕгмард. Паддзахадӕй та радон ӕххуыс. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн цӕфтӕ ӕмӕ сахъатты фонды лӕвӕрд цӕуы социалон ӕххуыс. Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты традицион ӕфсӕддон-спортивон хъӕзтытӕ «Снежный барс», хорзӕхджын ӕрцыдысты йӕ уӕлахиздзаутӕ. Дысон изӕр Дзауы районы Мугуты хъӕуы ӕрцыд фыдракӕнд. Фӕмард ацы хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Теймур. Афтӕ ма фӕцӕф йӕ фырт. Зӕрдӕхсайгӕ адӕймаг ахст ӕрцыд Кърозы хъӕуы. Тема дарддӕр кӕны Тедеты Роза. Знон изӕр фондз сахатмӕ хӕстӕг Дзауы районы Мугуты хъӕуы ӕрцыд ӕнамонд цау. Дзауы районы прокуратурӕйы развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цхинвалы цӕрӕг 1981 азы гуырд Къодоты Эдуард ӕхсӕнгарзӕй фехста Мугуты хъӕуы цӕрӕг 1959 азы гуырд Гаглойты Темур ӕмӕ йӕ лӕппу Гаглойты Батрадзы. Кудоев Эдуард Валикович, имея умысел на убийство Гаглоева Батрадза Тимуровича, вооружившись незаконно приобретенным и хранившимся у него дома в городе Цхинвал пистолетом, предположительно, в системе Макарова, на автомобиле марки «Лада Гранта» приехал в село Мугут Дзауского района, где на окраине села он увидел стоявших там местных жителей Гаглоева Батрадза Тимуровича, его отца Гаглоева Тимура Гаспаровича и Козаева Таймураза Садуловича. Остановившись, Кудоев вышел к ним и спросил Гаглоева Батрадза Тимуровича: «Это твой брат убил моего брата?» На что Гаглоев Батрадз сделал несколько шагов назад и, развернувшись, значит, стал бежать в сторону оврага. После этого, значит, Кудоев выхватил пистолет и произвел вслед за ним несколько выстрелов, причинив ему огнестрельное ранение бедра правой ноги. Увидев это, отец Гаглоева Батрадза Тимур, дабы прекратить, пресечь преступные действия Кудоева, подбежал, значит, к нему и схватил его за пояс. В результате чего Кудоев и в него произвел в область грудной клетки один выстрел. Цӕфтӕ ӕвӕстиатӕй ӕрластой республикон рынчындонмӕ. Уым Гаглойты Темур йӕхимӕ не рцӕугӕ амард. Йӕ фырт Батрадзӕн фӕцӕф йӕ къах ӕмӕ йӕ цардӕн тӕссаг нӕу. Ӕрцӕугӕ цауы фӕстиуӕгӕн милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ ӕвӕстиатӕй рывнӕлдтой ацы фыдракӕнды, кӕмӕ фӕзӕрдӕхсайгӕ сты, уыцы адӕймаджы агурынмӕ. Фыдракӕнд цы бынаты ӕрцыд, уырдыгӕй цы машинӕйыл ацыд, уый ссардтой Дзауы районы Кърозы хъӕуы. И сам Кодоев тоже был задержан сотрудниками ОМОН МВД Республики Южная Осетия по горячим следам. В настоящее время Кодоев водворен в изолятор временного содержания Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия, и он дает признательные показания по всему происшедшему. Зӕрдӕхсайгӕ Къодоты Эдуарды куы рцахстой, уӕд йӕхимӕ нӕ разынд, развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдракӕнд цы ӕхсӕнгарзӕй сарӕзта, уый. Уагъд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Фӕрсынц ӕвдисӕнты, хӕссынц алыхуызон верситӕ, кӕцытӕ йӕ сразӕнгард кодтой ахӕм уӕззау фыдракӕнд саразынмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Къодоты Эдуард кӕй у ацы аз дыууынӕстӕм январы Дзауы районы мардӕй кӕй ссардтой, уыцы Къодоты Вадимы ӕфсымӕр. Знон чи фӕмард ӕмӕ фӕцӕф, уыдон та сты, уыцы фыдракӕнды аххосджыныл кӕй нымайынц, уыцы Гаглойты Владиславы фыд ӕмӕ ӕфсымӕр. Хочу также отметить, что ранее 28.01.2018 года сын погибшего, ныне погибшего Гаглоева Тимура Гаспаровича, Гаглоев Владислав Тимурович, совершил убийство брата подозреваемого в настоящее время, Кудоева, значит, Кудоева Вадима. Он совершил убийство. Вот эту версию мы сейчас отрабатываем, следственные органы отрабатывают вот эту версию. Да, и я думаю, что через некоторое время у следственных органов появится уже конкретный мотив совершенного преступления. Фӕдагуырды фӕстиуджытӕм гӕсгӕ уал ныридӕгӕн бӕрӕг у, фыдракӕнды рӕстӕджы Къодоты Эдуард ӕппӕт дӕр кӕй ӕмбӕрста ӕмӕ кӕй нӕ уыд нӕдӕр нозтджын ӕмӕ нӕдӕр наркотикон буарадты ӕндӕвдады бын. Ацы фыдракӕнды фӕдыл Дзауы районы прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг 105-ӕм статьяйы дыууӕ хаймӕ гӕсгӕ адӕймаг амарын ӕмӕ адӕймаджы амарынмӕ бахъавыны бындурыл. Уымӕй уӕлдай ма уголовон хъуыддаг баконд ӕрцыд ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгарз хъахъхъӕныны фӕдыл статьямӕ гӕсгӕ. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Цхинвалы республикон рынчындоны амард Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Арчил Татунашвили. Уый барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ӕрурӕдтой Ленингоры районы ӕмӕ азымджын цыд Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноцид саразыны хъуыддаджы. Слесткӕныны нысанӕнӕй ӕркодтой Цхинвалмӕ ӕмӕ ӕмӕ йын бавдыстой ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц хайад кӕй иста нӕ республикӕйы территорийыл хӕстон ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕзакъонон архайдтыты. Арчил Татунашвили активон хайад иста Хуссар Ирыстоны территорийыл 2008 азы августы хӕсты. Ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстыты размӕ ног диверситӕ цӕттӕ кодта нӕ республикӕйы территорийыл. Хӕдбар экспертизӕ саразыны нысанӕн Арчил Татунашвилийы мӕрдон буар ӕрвыст ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацимӕ. В связи со смертью гражданина Грузии Арчила Тутунашвили, которая имела место 22 числа, сегодня на границе в районе села Эргнет состоялась техническая встреча. Встреча состоялась по просьбе грузинской стороны, которая обратилась к миссии наблюдателей Евросоюза, поскольку все эти дни поддерживаем через миссию Евросоюза связь. Мы выразили соболезнования семье, родным, близким умершего Арчила Тутунашвили. Отметили, что смерть, конечно, трагедия для семьи, для близких, но чтобы не было никаких разнотолков, разночтений причин смерти гражданина Грузии, мы объяснили представителям Грузии, что мы провели свою экспертизу, но для большей объективности материалы направлены и на независимую экспертизу. Ждем результатов независимой экспертизы, которые будут в ближайшее время. И тогда тело умершего вместе с копией экспертизы будет передано грузинской стороне. Это мы считаем необходимым для того, чтобы не было никаких, повторяю, разночтений, политизации по поводу причин смерти. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй чи фӕсахъатджын, уыдонӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ баконд ӕрцӕуы алыхуызон ӕххуыс. Ныр та сын лӕвӕрд цӕуынц хӕлцадон продукттӕ. Уый фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ӕххуысы фӕрцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй чи фӕсахъатджын, уыдонӕн ӕххуыс цӕуы хӕлцадон продукттӕй. Плиты Мадинӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй уыдонӕн конд цӕуы алыварсон ӕххуыс. Сейчас мы выдаем вот с оказанием Минздрава помощь гуманитарную в виде продуктов, сахар, растительное масло и стиральный порошок. Поддержку сильно мы чувствуем от нашего президента Анатолия Ильича. Он всю войну прошел с нами. Они вместе смотрели в лицо смерть. Он сам тоже был ранен. И как может, у нас нерешаемых вопросов не бывает. Он всегда подставляет плечо. И то, что главное для инвалида, это подставлять плечо к плечу. Недавно Коля Винал, который, человек, который предотвратил четыре крупных теракта, и его самого подорвали, он вернулся довольный, что с помощью президента ему была оказана помощь. Фонды ис 200 адӕймаджы онг. Ацы бонты ма уыдонӕн ногӕй уагъд цӕуы регистраци дӕр. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бирӕтӕн ӕхгӕд ӕрцӕуы сӕ сахъатдзинады фӕдыл бӕлвырдгӕнӕн. Ацы бонты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕрбацӕуынц сӕфты фондмӕ ӕмӕ райсынц паддзахадӕй сӕм цы ххуыс ӕмбӕлы, уый. Стыр бузныг президентӕн Бибылты Анатолийӕн, кӕцы уӕддӕр йӕхуыдтӕг дӕр схуызӕн змӕлыди хӕсты рӕстӕджы. Афтӕ мӕ дӕр нӕм ӕркастис сы хицауадӕрдыгӕй, сы президентӕй, афтӕ. Цасӕнтӕ бирӕ. Цӕфтӕ ӕмӕ сахъатджынтӕн хицауад ӕххуыс кӕны иудадзыгӕй. Плиты Мадинӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын медицинон ӕмӕ социалон ӕххуысӕй паддзахады рдыгӕй фарсмӕ балӕуд ахсджиагдӕр у. Фонд та сын у ахӕм бынат, цыранмӕ уыдон бацӕуынц цыфӕнды фарсты фӕдыл дӕр се мгӕрттимӕ аныхас кӕнын, афтӕ ма республикӕйы ӕхсӕнадон царды хайад исынӕн. Бахъуыд рӕстӕджы уыдон активонӕй балӕууынц кӕрӕдзийы фарсмӕ дӕр. Гӕззаты Елена Бететы Алим информацион рауагъдабон. Фӕстаг цалдӕр мӕйы республикӕйы фермертӕ ӕмӕ цӕрджыты тыхсын кӕны стурфосӕн хъалон фидын хъӕуы ӕви нӕ уыцы фарст. Бирӕ дам-думтӕ цӕуы адӕмы хсӕн. Нӕ исӕн къорд цалдӕр хатты бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ацы мӕнг информацийы фӕдыл, фӕлӕ адӕм кӕнӕ хъусгӕ нӕ фӕкӕнынц, кӕннод та иуӕй-иутӕ барӕй парахат кӕнынц мӕнг информаци. Темӕ дарддӕр кӕны Гобозты Агуындӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты хсӕн цы дам-думтӕ апарахат, уымӕ фосӕн хъалон фидын хъӕудзӕн, уыдонӕн ницы бындур ис ӕмӕ сты мӕнг ныхӕстӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон тыхсын кӕнынц фермертӕ ӕмӕ фос чи дары, уыдоны се ппӕты дӕр. Нӕ хицауад иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг раст нӕу, фӕлӕ дам-думтӕ уӕддӕр не рсабыр сты. Нӕ республикӕйы чиновниктӕ та радон хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ма ууӕндой мӕнг ныхӕстыл, уымӕн ӕмӕ фосӕн ӕппындӕр ницы хъалон хъӕудзӕн фидын. Ацы фарсты фӕдыл ӕгӕрыстӕмӕй дзырд цӕугӕ дӕр никуы кодта. Еще раз заявляю, ни о каких налогах на скот речи не было. И, надеюсь, не будет. Вӕййы ахӕм ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, фосыл налог сӕвӕрдзысты. Зӕгъын мӕ фӕнды, куыд парламенты профилон хъӕууон хӕдзарады комитеты хистӕр, ахӕм закон парламент нӕ райста, ахӕм постановление нӕ райста, хицауадӕй нӕм ницы гӕххӕтт ӕрбацыди, мӕ хӕусы ныхӕстӕ бындур нӕй ӕппындӕр. Хъӕууон хӕдзарад уыцы нымӕцы фосдарды куыст дӕр сты республикӕйы экономикӕйы райрӕзты приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Уымӕ гӕсгӕ хицауады стыр хъусдард здахы ацы къабазы райрӕзтмӕ. Хъӕууон хӕдзарады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ алыварсонӕй дӕр куыст цӕуы хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фӕдыл. Сельское хозяйство Южной Осетии находится на стадии становления. И такие вопросы, как там, налоги и так далее, и так далее, не могут даже и, в принципе, существовать. Вопрос даже наоборот стоит. Как оказать помощь? Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ныр дзӕвгар рӕстӕджы ӕхгӕд у Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы спортивон зал. Уый аххосӕй скъолайы ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уагъд нӕ цӕуынц физикон хъомылады уроктӕ. Проблемӕ цы аххосӕй фӕзынд, уый бӕрӕг кодта Козаты Дзерассӕ. Республикӕйы скъолаты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты физикон хъомылады уроктӕ, ӕгӕрыстӕмӕй сын сӕ нымӕц фӕфылдӕр кодтой ӕртӕ сахаты онг дӕр. Спорт у ӕнӕниздзинад ӕмӕ физикон хъомылады урокты фӕрцы сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ здӕхт цӕуы фылдӕр хъусдард, уымӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон вӕййынц скъолайы. Фӕлӕ физикон хъомылады уроктӕ ивд ӕрцыдысты горӕты дыккӕгӕм скъолайы, уымӕн ӕмӕ сын фадат нӕй сӕ уадзынӕн. Хъуыддаг ис уый мидӕг, ӕмӕ 2008-ӕм, 2009-ӕм азты скъолайы спортзал цалцӕг ӕрцыд капиталонӕй. Зынаргъ астӕрд, ног систӕ, рудзгуытӕ, бакӕсгӕ афтӕ зынд, цыма цӕрӕнбонтӕм фаг сты. Фӕлӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ резинӕйӕ конд астӕрды токсикон буарадты тӕфӕй сывӕллӕттӕн фӕцӕуы сӕ цӕстысыг, фӕрисынц сӕ ахсӕнтӕ ӕмӕ сӕ бирӕтӕ бавзӕрсты. Физикон хъомылады урочы фӕстӕ медицинон хойы кабинеты раз сӕвзӕры рад. Уый фӕстиуӕгӕн скъолайы директор Михайлиди Ольга сфӕнд кодта спортзал сыхгӕнын. Я в этом году просто, поняв, что я бессильна что-либо с этим сотворить, взяла на себя ответственность, как директор школы, опечатать зал, потому что я сказала, готова понести любое административное наказание, потому что я нарушаю ход уроков, потому что практически урок физкультуры у меня получается провален. Но для меня здоровье детей важнее. То, в каких условиях дети оздоравливались, в кавычках, вызывало сомнения, потому что после каждого урока физкультуры второй этаж нашего старого здания, где находится кабинет медсестры, врача, атаковали дети, делали замечания учителям физкультуры, ну проветривайте в этот зал, наверное, вы не проветриваете. Делали замечания уборщице, видимо, ты плохо протираешь, ну ты что, нам по новым технологиям сделали зал. Уым архайӕн ӕмӕ уроктӕ уадзӕн кӕй нӕй, уый фӕдыл дзурынц физикон хъомылады ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Иуыл фылдӕр дзы бафӕразӕн ис дыууӕ минуты онг, стӕй адӕймаг йӕхи фӕхаты ӕвзӕр. Сама я с этим столкнулась, будучи организатором школы. Тут проводили в Волгоградский цирк планетарий. Ну, 2 месяца затянулась, школа большая, много было сеансов. Здесь мы установили этот шатер, купол. Первые 15 минут тут невозможно, чувствуешь резкий запах. Но чем дальше, видимо, человек адаптируется, и ты не перестаешь его чувствовать. Начались резкие боли в желудке, я не могла понять. Когда закончилось это все, я в учительской как-то жалуюсь. Я говорю, слушайте, что-то с моим желудком. Я говорю, я не могу понять, такие резкие боли, как будто ножом режут. И моя физкультурница усмехнулась со словами «Уӕдӕ мах куыд кӕнӕм, мӕ игӕр куы нӕ бӕззы, мӕ махсӕн куы нал бӕззы». Дыккӕгӕм скъола у республикӕйы иууыл стырдӕр скъолатӕй сӕ иу, ахуыр дзы кӕны 700 сывӕллонӕй фылдӕр, раст зӕгъгӕйӕ та 777. Уыдонӕй 300-йы онг сты райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Скъолайы актон зал кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр уадзын бахъӕуы спортзалы. Уыдон ӕмрӕнхъ ма дзы уагъд фӕцӕуынц Ирыстоны зындгонд аивадон къухдариуӕггӕнӕг Майя Четионы ансамблы кафыны уроктӕ дӕр. Санэпидемстанция ежегодно, проводя проверки школы, соответствует ли нормам СанПин, каждый раз делала очень критическое заключение, потому что, оказывается, выделение фенола, химического вещества фенола в разы превышает допустимую норму. А все мы знаем, что фенол – это один из причин, который ведет к развитию онкологии. Спортзалы астӕрдыл цы резинӕ ӕвӕрд ис, уымӕй пайдагӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр гом фӕзуаты. Уымӕй уӕлдай ма систы сӕрст дӕр ӕхгӕд бынӕттӕн нӕу. Спортзал у вакуумы хуызӕн, нӕй дзы уӕлдӕф, ӕгӕрыстӕмӕй рудзгуытӕ гом кой, уӕддӕр. Да, строитель, один профессиональный человек пришел, который имеет высшее образование в этой области, и он, когда увидел эти стены, он сказал, как можно, кто это делал? Потому что эти стены абсолютно не дышат. По нормам Санпин зал спортивный, там, где касается, дети потеют и ведут активный подвижный урок, стены должны быть дышащие. Спортзал сыхгӕныны фӕстӕ скъолайы уӕддӕр уагъд фӕцӕуынц физикон хъомылады уроктӕ. Кълӕсты фӕхъазынц шахмӕттӕй, шашкӕтӕй ӕмӕ сӕ боныгъӕд куы бауадза, уӕд сывӕллӕтты ракӕнынц уынгмӕ дӕр. Уым сын сывӕрдтой волейболы фӕзуат, фӕнды ма сӕ баскетболы фӕзуат сывӕрын дӕр. Кӕд сывӕллӕтты хъазты фӕстӕ арӕх бахъӕуы рудзгуыты ӕвгтӕ ивын, уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ порти комкоммӕ дӕр сымбӕлы фӕрсӕгтыл. Мы выходим во двор, дождь в снег, дети болеют, начинают болеть, конечно, так и получается, что дети потеют и потом заболевают гриппом. Фӕлӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕн ӕхсызгон у иу хъуыддаг: спортзалы сыхгӕды фӕстӕ бӕрӕг фӕкъаддӕр сты, дохтырмӕ бахатын-иу кӕй бахъуыд, уыцы сывӕллӕтты нымӕц. После занятий физкультуры ко мне дети поступали с болями в животе. А сейчас не поступают дети. Югосельпотребнадзоры кусджытӕ ӕрвылаз дӕр бабӕрӕг кӕнынц скъолатӕ. Уыдон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕдзӕхстой, дыккӕгӕм скъолайы спортзалы сывӕллӕттӕн уроктӕ уадзӕн кӕй нӕй, уымӕй. В результате проверки было установлено, что покрытие пола в спортивном зале не соответствует требованиям Санпин к условиям организации и обучения в общеобразовательных учреждениях. На момент проверки покрытие пола было резиновое. Такое покрытие используется на открытых площадках. Кроме того, и сам зал, и раздевалки нуждались в ремонте, в капитальном. Поэтому с целью устранения выявленных нарушений по результатам проверки были даны предписания о проведении капитального ремонта и в самом зале, и в раздевалках. Спортзал ӕхгӕд ӕрцыд ахуыры азы райдианы. Ацы фарсты фӕдыл баххуыс кӕнынӕй скъолайы директорӕн ныфс бавӕрдта парти Иугонд Ирыстон. Уыдонмӕ ӕххуысы фӕдыл бахатыд Ольга Михайлиди. Цалынмӕ дӕр ӕппӕт сывзаргӕ проблемӕтӕ иуварсгонд ма рцӕуой ӕмӕ спортзал ногӕй цалцӕггонд ма рцӕуа, уӕдмӕ дзы нӕ цӕудзӕни физкультурӕйы уроктӕ ӕмӕ спортзал уыдзӕнис ӕхгӕд. Козаты Дзерассӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Фӕстаг рӕстӕджы Ирыстоны дӕр интернеты хызӕгты рапарахат азы ӕнтыстджындӕр адӕймаг равзарыны фӕдыл социалон ӕрфарст ӕмӕ йын хъӕлӕс кӕнын. Номхыгъдмӕ хаст ӕрцыдысты Бибылты Анатоли, Гасситы Мурат, Битарты Вячеслав, Хӕдӕрцаты Махарбег, Фадзайты Арсен, Гергиты Валери, рэпер Мияги ӕмӕ ӕндӕр зындгонд гоймӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ фарстой уӕнгтыл цӕугӕ дӕр ӕмӕ социалон хызӕгты дӕр. Уыдонӕн ма фадат уыд номхыгъдмӕ кандидатурӕтӕ бахӕссынӕн дӕр. Иуыл фылдӕр хъӕлӕстӕ Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр лӕвӕрд ӕрцыд боксӕй дунейы чемпион Гасситы Муратӕн. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ растдӕр уый бахаста стыр хайбавӕрд регионы размӕцыды хъуыддагмӕ, бирӕ сарӕзта Ирыстонӕн ӕвӕрццаг ном скӕнынӕн ӕмӕ у цӕвиттойнаг. Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени Ленингоры районмӕ сорганизаци кодта бӕрӕгбонон концерт. Залмӕ ӕрбацыдысты районы цӕрджытӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн концерты хайад райстой сывӕллӕтты хореографион ансамблы Ирон, зарӕггӕнджытӕ Тасойты Игорь, Ӕлборты Инал, Дыгъуызты Сабина ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концертон программӕмӕ ӕндӕр зарджытӕ ӕмрӕнхъ хаст ӕрцыдысты хӕстон азты зарджыты дӕр. Районы цӕрджытӕ ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь. Я хочу слова доброй благодарности сказать защитникам Отечества, которые находятся здесь по долгу службы. Это группа российских войск в Южной Осетии. Аплодисменты нашим старшим братьям, старшим сестрам. Мы, конечно же, никогда не забудем их заслугу за то, что они стали рядом с нами. Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ахуырдзауты хсӕн уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон-спортивон хъазт «Снежный барс». Фыццаг бон ерыс кодтой Цхинвалы скъолаты командӕтӕ. Дыккаг бон та турнир цыд республикон масштабыл. Уым хайад райстой районты иууыл хуыздӕр командӕтӕ. Иууыл цӕттӕдӕр разынд гимназ «Рухсы» командӕ. Дыккаг бынатыл ацыд Цхинвалы районы Дменисы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахстой Дзауы поселочы скъолайы командӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райстой ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Уалыты Гайоз ӕмӕ ӕфсӕддон службӕйы ветеран Лалыты Юрий. Ам сӕм бакастыстӕм, мах федтам сӕ нӕ скъолатӕ сты дзӕбӕх цӕттӕгонд ӕмӕ хорз дзӕбӕх цӕттӕдзинад равдыстой мӕнӕ уӕзисӕнӕй дӕр, медицинон ӕххуысы тыххӕй дӕр. Вот бирӕ йедтӕ дзы уыдис, нӕй физикон, ӕфсӕддон хъуыддаджы бацӕттӕгонд мадзӕлттӕ. Мӕлгъон дӕр нӕ кӕстӕр фӕсивӕд нӕй, вот скъолаты кӕй рарвыстой скъолатӕй чи сты, скъолайы командӕтӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Ӕз ветеранты номӕй мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ нӕ советы номӕй стыр бузныг, чи сӕ бацӕттӕ кодта, уыдонӕн, хӕццӕ хъуыддаг чи сорганизовать кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты боны цытӕн ма традицион турнир уагъд ӕрцыд Къуайсы. Уым та волейболӕй ерысты хайад райстой авд командӕ. Сӕ организатор Къуайсайы спортивон залы директор Битеты Сӕрмӕт куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй кӕд ацы турнир ӕрвылаз дӕр фӕуадзынц, уӕддӕр сӕм афтӕ бирӕ командӕтӕ никуыма уыд. Турниры уӕлахиздзау ссис Къуайсайы спортивон залы командӕ. Дыккаг бынат бацахста Кировы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Къуайсайы скъолайы командӕ. Битеты Сӕрмӕт куыд банысан кодта, афтӕмӕй турнир рауад тынг цымыдисон ӕмӕ райгондӕй баззад ерысты хайадисджыты архайдӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма мӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ алӕвӕрд Алулайы фӕстӕ кӕсут сабиты Валентинӕйы сӕрмагонд алӕвӕрд хъӕууон хӕдзарады фарстытӕ президентмӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.